Кэрэкэ Кэнники хомус тахсан иһэр бороҥ оҕус маҥан түүннээх хамсаллаах сүүрдээччилээх кыһыл булуруот боксер уонна уонна чиэһинэй томтортон дьаттар баран эрэллэр. Ол биһини хойутаата. Чэрэкэ хойутаата бачча. Өллөө. Дьаттар түстүлэр. Астымай көрүн. Баҕанар дии тахсар. Боксер бастаталыыр. Кинини дьэ үрдээх тэтимнээхтик таатталар чэрэкэлэрэ кирэтэр. Оттоһуу киирдэ. Томтордор чиэһинэйдэрэ даҕаны хаалсыбат дьэ. Эргиири Аан Хадьайылыр көнөҕө тахсан эрэллэр. Чэрэкэ боксеру хайдах эрэ эрийэр чинчилэнэн эрэр. Эргиирэ аан көнөҕө киириигэ дьэ Чэрэкэ кутуругар олорбут курдук мантан көрөргө. Ок, төбөтө быкта, йоҕолоото, инниги таҕыста. Төбөдьүттэрбит дэбдиргэлэр Оо, пахай. Ыраах бутун кый ыраах барар буолла. Буһан миспэтэр эрэ. Оо, да, да, куруук хасатна халан. Уже, туран, тура. Оо, сөйсүрдү кэллэ. Судьялар бириэмэни туталлар. Дэбдиргэ чэрэкэтэ бастаталаан иһэр. Сай, сай! Кымньыла! Олохтоохтор кыһыл булур боксер кэллэ. Уонна томтордор аттарайынан иһэр. Арыйда финишке мөлтөттө, давалла фиништээтэ. Бириэмэтэ тутулунна. Билигин аяқ бириэмэнэн де бириэмэлэрин этиэхпит. Эйниитигэр кэлэн ааста дьэ Чэрэкэ бу сүүрүү кыайыылааҕа. Биир мүнүүтэ сүүрбэ күндэ биир дэһэтэй. Биир мүнүүтэ сүүрбэ күндэ биир дэһэтэйинэн кэллэ биир километр сири. Көрөн көмүҥ. Төт таттах биэ. Чэрэкэ. Иккис кэлбит боксер бириэмэтэ мүнүүтэ сүүрбэ түөрт сөкүүндэ төт дэһэтэй. Уонна үсүһүнэн кэлбит чиэһинэй мүнүүтэ 37 сөкүүндэ аҕыс дэһэтэйи көрдөрдө. Сылтан сыл аайы производство өрө көтөҕүллэн иһэр. Ааспыт сылга холобура 320 тонна үүт туттарыллыбыта уонна 30 тонна эт туттарыллыбыта. Биирдиин ахтан биһи бу кооперативпит соҕотох 2000 киилэ үүтү ыабыта. Дьэ аттар сүүрэр уолга тиийдилэр, түһээри бэлэмнэнэллэр. Аттары тохтоттулар, тохтотун диэтилэр, судьуйалар туора харбы тураллар. Тохтотун, тохтотун. Аттары, аттары тохтотун. Бириэмэ тутуллубат аттары тохтотун, тохтотун. Убасталлаах тренердэр биһи бэйэ эппиппит манна бүгүн түһэрии да бириэмэтигэр эппиппит. Фальстарт бэрилинэҕин аттаргытын тохтоторго дьоҥҥуту түһэрэтиҥ диэн. Тохтото-тохтото хос сүүрдэннэр дьоҥҥут бара тураллар. Билигин биһи бириэмэни туппатыбыт. Кэлбит аттарга тыыста баралара штрафтыыр бириэмэ ааҕыллыаҕа. Сүүрдээччилэргитин иһэрэтиҥ диэн эрдэттэн этиллибитэ. Төһө судьуйа утары фальстарт биллэр турдаҕына аттанан кэлэн ааһан аттарын тохтото хос түһэрэ сылдьаллар. Сынньан, сынньан. Аттар сүүрбэтилэр, тохтообуттара баҕан. Бастакы ньыгынан баран иһэр Таатта дэбдиргэтиттэн 17 аастаах күөх булур дьүһүннээх Сыарҕаһыт диэн ат. Ол да халлаан күөҕэ камзоллаах сүрдээччилээх буолуохтаах. Аатырбыт, сураҕырбыт сылгы манна ат сүүрүүтүн таптааччылар уккаттан истэр билэр буолуохтааххыт. Кини дьэ сирэй-сирэй сакалаакка даҕаны, уопсай даҕаны сүүрдүүлэргэ бачча сааһыгар диэри элбэхтэ таатталар иннилэрин көмүскээбит биир кырдьаҕас сүүрүк буолар. Ол кэлэн бүгүн дьэ бу биһиги сүүрүүбүтүн киэргэтиһэ дьар. Кинини кытары иккис нүөмэринэн барыаҕа Маттаттан сур дьүһүннээх Хаардьыт диэн ат. Хаардьыт диэн ат. Матталар эмиэ халлаан күөхтүгү сүүрдээччилээх буолуохтаахтар. Ол араһа сиэтиллэн баран иһэр быһылаах. Үһүс нүөмэринэн барыаҕа Томтортон Кымыс. Томтордор бороҥ дьүһүннээх сүүрдээччилээхтэр. Мааҕын аттара сүүрэн кэлбитэ өйдүүр буолуохтааххыт. Уонна төрдүс нүөмэринэн Тумултан маҕан дьүһүннээх камзоллаах сүүрдээччилээх бара барыаҕа Чолбон. Дьахтар бардылар. Миэстэттэн хаҥныы тэҥҥэ оҕус буолла. Бархаата хайдара үттэ буолла. Бааска да. Була охсулунна. Бириэмэ тутулунна. Аттар дьэ стартаан бардылар. Икки ат дьолох тэбис тэҥҥэриһэллэр. Мантан көрүүгэ Чолбону, Чолбон, Чолбон, Чолбон баһылаах сыарҕаһыт кэннилэриттэн кииртэлин мин кытта буну булур дьүһүннээҕэ. Сыарҕаһыт оҕонньордоро да киирэн кииртэлээтэ, үһүөн тэҥнэстилэр. Аны сыарҕаһыт чорбой бу курдук буолла. Томтордор аттара бороҥ комсуоллаах чуолкай кэнники иһэр уонна иккистээх үсүһү олохтоохтор уонна матталар былдьаһаллар. Сыаркаһыт инникилээбит курдук балайда ырдыктаах Иккис матталар аттара иһэр, ону дьэ тумул ата бэккэ эккирэтэр. Төбөлөрүн олох тэбис тэҥэ манта көрдөххө иһэллэр. Ок, дьэ тумуллар ат тумул сүүрүгэ чолбон иккискэ таҕыста. Эһин ыалдьыттарбыт таатталар дэбдиргэлэриттэн аатырбыт сураҕырбыт сыарҕаһы диэр бу. Көрөн кэбиһин. 17 саастаах хайдах курдук сүүрэрий? Сахата барахсан итинник буолуохтаах диэн. Бэһис нүөмэринэн кэллилэр олохтоохтор, үһүс нүөмэринэн Матта уонна алтыс нүөмэринэн Томтор. Сарҕаһыт! Кэллэ. Ким үрдүбүт ыһырҕаата? Соҕуруу сүүрэр, боруода сүүрүктэр күннээннэр түөттэрэ, биэстэрэ эрэ диэри сүүрэр буоллахтарына, дьэ дьиҥнээх саха аттара уох этте астара диэри итинник тутта-хапта сылдьаллара бэйэҕит сыаналаан кэбиһиҥ. Турда мүнүүтэ үрбэ биир сөкүндэ, иккиһинэн кэлбит Чолбон бириэмэтэ мүнүүтэ үрбэ түөрт сөкүндэ сэттэ дэһээтэй, үсүһүнэн кэлбит Хаарчаан Хаардьыт сүүрбэ мүнүүтэ үрбэ сэттэ сөкүндэ уонна үсүһүнэн кэлбит Кымыс бириэмэтэ, төрдүһүнэн кэлбит Кымыс бириэмэтэ мүнүүтэ 35 сөкүндэ биэс дэһээтэй. Бардылар. Бардылар. Икки ат бара турда. Старт бэрилиннэ. Балаһыанньа быһыытынан икки аат барда даҕаны старт бэриллиэхтээх. Эккирэппэтэ да. Ох, Ону те нөҕө сылдьар. биир ат хаалан хааллаҕына тутуллубат. Да, да, мэлийбит. Бары лаагыра буолбуттар этиннэ. Хаатылымалар аттара хаалан хаалбыт. Лаагыра. Чөрөс Онон киинэ. инникилээн иһэр олохтоохтор аттара доҕор. Кини кини кэнниттэн чөрөс эккирэтэр. Доҕор бэр холкутук кудуруга хоройбутунан айанныыр курдук. Аҕалабын Хасай билэрдэр. Үчүгэй, дэсиһэ буолуо. Республика чемпиона. Хасай билэрдин Таха, бары чөрөс диэбиттэрэ. Ээ, лаагыралара ол хаалла. Хата бу аппа бу туох буолла бу? Киһитин эбити бараамыстыбатта. Доҕор бастаан иһэр үрдээх кыахтаахтык улахан улаханнык атан иһэр. Федор Аккайда бириэмэ оонньуохта, бириэмэ тутулунна. Иккис иһэр Лагера Чөрөс. бөлчөр. Чөрөс иккис кэллэ. Мүнүүтэ 35 секүндэ биир дэһэтэй. Иккис кэлбит Чөрөс бириэмэтэ мүнүүтэ 4 6 секүндэ 9 дэһэтэй. Тыыттылар аттары. Отчаан мадда. Этэмис тэҥэ хоҥнубул. Антон, Антон. Дьэ, старт бэрилиннэ. Былаах түстэ. Хаптаҕайдар сүүрүүнү баһылаан көһөлөөн бардылар, кинилэр кэнниттэн Дэбдиргэ. Сүүрүгэ иһэр. Бэлиэ маттаттан бэлиэ кииртэлиир. Ок, икки кэнники дьайникигэ киирэн эрэллэр хаптаҕай ойоҕолоотулар. Аннараа өттүнэн Матта билиэти кииртэлии сатыыр. Гынан баран хаптаҕайдар уолчааннары биэрбэтэ. Матталар сүүрүктэрин никилээбит курдук. Камзолунан көрдөххө матталар сүүрүктэрин никилээн иһэр курдук. Хаптаҕай иккис, Дьааны кэннилэриттэн таатталар сүүрүктэрэ эмиэ хаалсыбат. Финишка диэри өссө да балайда сир бар. Балаһыанньа уларыйан хаалыан сөп. Гынан баран дьэн никилээн иһэр сүрдээх кыахтаахтык ойор, ойуталыыр. Хаптаҕайдар Уолчааннар тиэтэттилэр. Команда көрдөххө. Бэлиэ, бэлиэ никилээн иһэр. Оҕону туоратан, оҕону туолахсун. Оҕону олохсун, түргэнник. Оҕону олохсун. Бэлиэ иһиннигитигэр кэлэн ааһан эрэр, көрөн кэбиһиҥ. Эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин кини бу дистанцияны мүнүүтэ 33 секүндэ сэттэ дэһэтэйинэн кэллэ. Иккис кэллэ Дэбдиргэттэн Уолчаан мүнүүтэ 36 секүндэ икки дэһэтэй. Уонна үһүс кэллэ Хаптаҕайтан Уолчаан мүнүүтэ 36 секүндэ үс дэһэтэй. Сындыыһы сүүрдүбэппин диэтэ. Онон сындыыс барбата. Оо, биир барбата. Вега хаалла буолар. Хаатылмалар аттара эмиэ хаалан хаалла. Дьэ, старт бэрилиннэ. Ким биир түүс аттан икки ат барда даҕаны старт бэриллэр. Вега стартан эмиэ түспэккэ хаалла. Сүбэ хайбыттар. Дьаттар сүрдээх тэтимнээхтик сүүрэн иһэллэр, хаптаҕайдар аттара камзолунан көрдөххө инникилээн иһэр курдук. Бэргэн, Бэргэн инникилээн иһэр. Мунна ким баар эбит? Наскылаах была. Биэгэ Бэргэн инникилээн иһэр. Кини кэнниттэн наскылаах иһэр. Хаптаҕай сүүрүгэ бэргэн бастаан кэллэ. Наскылаах төрдүс нүөмэрдэ Эһигиннигитигэр бу сүүрүк кыайыылаах бэргэн. Кини бу дистанцияны үүтэ уоһаттаах күндэрэн кэллэ. Иккис кэлбит наскылаах бириэмэтэ мүнүүтэ 28 секүндэ 28 секүндэ үрдээтэ. Аттары тохтотун. Аттары тохтотун. Аттары тохтотун, тохтотун. Тохтотун аттары. Боб. Күнэ сүрдэ күнэ сүрдээччитэ охторор эбит ити кырата кэтэһин аттар аттары тэҥнээн киллэрэн баран Томтордоох тумул киирбэккэ тураллар да киирэн эрэллэр. Куоһур инникилээбит курдук. Кини кэнниттэн Боб эккирэтэр. Куоһур инникилээн иһэр. Кини кэнниттэн хаптаҕайдар сүүрүктэрэ Боб иһэр. Тэбикки сүүрүк уһулустана чорбойдо. Инники миэстэни бэйэ быһаарсыахха диэн буолла. Икки кэнники иһэллэр. Олохтоохтор аттара кинээс уонна Томтортон Мугураат. Дьокуор олох лаппа ардыктаахтык үс-төрт корпус инникилээн баран сүрдээх тэтимнээхтик сүүрэн иһэр. Кинини Боб эккирэтэр. Ол гынан баран Дьокуор туйаҕын буора өрө кыырайа-кыырайа өссө эбэн биэрэр курдук гынар атыыта ойдоҕун аайы биллэн иһэр. Дистанция аҥаарын ааһыыга лаппа атыылаах. Үсүһүнэн кинээс, төрдүһүнэн мугураат иһэллэр. Дьахадьаайы көнөҕө Боб чугаһаппыт курдук хайдары манта көрөргө. Боб чугаһаппыт курдук гынан баран дьэ куоһур тэтимин түһэрбэт. Ити эргииргэ харах балыыр эбит, мантан чугаһаабыттарын кэннэ көрдөххө куоһур улаханнык Оо, я куоһур туораан таҕыста. Бут. Куоһур. Боб. Кэлэн берин. Иначе үс. Надя Муҥураат уонна Антах арыйда хаалан хаалла. Доһоруйан биэрэллэр тиийистээн эрэ. Э, бро. Ой. Кини бириэмэтэ мүнүүтэ биэһин икки күндэ биэс дээтэй. Мүнүүтэ биэһин икки күндэ биэс дээтэй. Иккис кэлбит Боб бириэмэтэ мүнүүтэ биэһин үс күндэ тоҕус дээтэй. Үһүс кэлбит кинээс бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 6 күндэ. Төрдүс кэлбит Мурат бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 24 сөкүүндэ. Аргыс бастаан иһэр. Уолчаан кирдээби. Бакта уолчаана. Дьэ бастаан иһэр халлаан күө камзоллаах. Араас ыалдьыттарбыт аттара быһыылаах. Аргыс! Кинигэниттэн хаатылымалар факирдара сүүрэр. Я аргыс, аргыс инникилээбит кыттын курдук инникилээн иһэр, киниттэн факир хаалан иһэр курдук биир корпус кэриҥэ дайда үрдээх тэтимнээхтик эккирэтэр. Факир иккилээх эрэ тый, тый, икки хаастаах тый. Ой, деді. Аргыс мэлийди. Докутуругар олорду курдук эдэр сылгы. Ол гынан баран дьайда. Э, биэрбэтэ. Биирдэстэри биэрбэтэ. Ааҥы оо, ыалдьыттарбыт аргыстарын эбэн биэрдэ. Эдэр сылгы эрийэ сатаан баран кыайан тиийбэтэ. Аргыс сырдыгын эбэн иһэр, онно үрдээх тэтимнээхтик фиништээн эрэр. Дэбдиргэттэн тураҕас күһүннээх Аргыс. Көрөн көмүһүн дьэ, 10 саастаах ылгы үүрэн иһэр бу. Таатта дэбдиргэтэ. Үһүстээх төрдүс нүөмэр фиништээтилэр. Бэс бүгэн. Биирдэрэ дьабыл, биирдэрэ... Тыа уох үүрэр Ара дьэһиннигитигэр Аргыс быһыыры кыайылааҕа. Аргыс эһигиннигитинэн киирэн ааста. Кини бириэмэтэ мүнүүтэ 59 сөкүүндэ 2 дэһээтэй. Мүнүүтэ 59 сөкүүндэ 2 дэһээтэйинэн кэлбит Аргыс. Иккис кэлбит Факир бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 4 сөкүүндэ 8 дэһээтэй. Үсүһүнэн кэлбит Уолчаан Матта бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 11 сөкүүндэ. Уонна төрдүһүнэн кэлбит Молодой бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 11 сөкүүндэ 8 дэһээтэй. Бэсиһинэн кэлбит Сындыыс бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 22 сөкүүндэ. Егор Андросов аттары тэҥнэтэлии сатыыр. Ок, төмүччү тутам истилэр. Таптар сир сүнньүнэн тэҥэ оҕустук стартер булаахха тиийэн эрэллэр. Дэй! Бириэмэ барда. Старт бэрилиннэ. Хаатылымалар аттарын никилэтэлиир курдук комзолунан көрдөххө кинини хаатылымар аттара инники иһэр акка кииртэлиир. Дьараттар үрдээх тэтимнээхтик сүүрэн иһэллэр биһиги мантан туохтан дьүһүннэрин да туохтарын үчүгэйдэ көрбөккө иһэбит. Хайалара бастаан хара отчут дьүһүннээх бастатылыр хаптаҕайдар аттара кинилэр кирэтэр. Аатылымалар аттара инникилээн иһэр. Билигин даҕаны биир куруугу сүүрэн ааһыахтара, онон дьэ наҕылыччы көрөн хаалан хайалара буоларын араһар ааттаан билэттиир буолуохтааххыт. Мин көрөрбүнэн хаатылымалар аттара Коля Терентьев сүүрдээччилээх инникилээн иһэр. Хаптаҕайдаах хаптаҕайдаах матта тардыалаһаллар. Берко кэннилэриттэн кэтии сылдьар. Билигин да биир курууга сүүрэн кэлиэхтэрэ. Аттар үрдэхтэн соҕустук сүүрэн иһэллэр. Кыайыыны арааһа нөҥүө түөр баһар сиболара буолуо. Уонна финиш баһарара буолуо. Хаатылбалар бастаабыттар курдук бастаан иһэллэр. Хаптаҕай иккилини үрдээн эрийэр. Үргэл. Үргэл эрийэр. Верхо үскэ иһэр курдук матталар үргэл Үргэл иккисе. Матталар сүрүктэрэ кыыстара төрдүскэ хаалла курдук. Кыыстара диир. Ыйдаҥа батахта. Ок, дьэ хаатылымалар ойдохторун аайаттара бэн биэрэр. Сырдыктанна лаппалахтык. Балаһыанньа быһаарыллан эрэ курдук буолла. Яны иккискэ уонна үһүскэ киирсии. Ытырхайан сөп. Үргэл имэ хаал. Иккис ат хайдара мөлтөтүөх курдук гынар, онно үһүскэ аны иһэр bir хочугу хаталыыр. Кыыстара төрдүс. Хаптаҕайдар үргэллэрэ таһыллар, дьэ bir хону чугаһатан иһэр. Финишкэ диэри балайдайанныахтара bir хон аһа чугаһатар кыахтанна. Олохтоохтор бааргытта хаһытан биэрин. Хаһытан биэрин. Билdi берine. Өссө bir хаһытан инники тахсыаҕа. Мөөхтü диэн кэбиспэккэ. Өссө bir хаһытан биэрин. Өссө хаһытан Атылма! Ыйдан инникилэр кэллэ. Верхо! Иккис! Үс хаптаҕай! Үс Үргэл! Төрдүс матта кыыстара. Дөгөрөн көмүһүн дороту дьон поддержканы хайдах курдугуй? Олохтоохтор аҕыйахта хаһыытаатыгытта аккыт инники буола түстэ. Тоҕо хаһаа диҥэ да анньа иһиллибэ хаһыытаан биэрэргэ буоллар тумуллар лаппа эбиллиэх кэриҥнээхтэр курдук. Ыйдаҥа бу бириэмэтэ үс мүнүүтэ пиппи курдук 4 секунда 9 дэһэтэй. Атын аттар бириэмэлэрин билигин дьэ көрө тураллар биллэриэхпит. 21 секунда эттэ дэһэтэй. 3 метр миэстэҕэ үргэл. 3 мүнүүтэ 23 секунда 3 дэһэтэй. Төрдүс кыыстара 3 мүнүүтэ 29 секунда 5 дэһэтэй. Ана, манна түргэн да атахтаах буолуохха наада уонна уммат тыҥалаах буолуохтааххын. Яттар бардылар. Бириэмэ тутулунна. Тураҕас дьүһүннээх Ром бастаан иһэр. Нэгилэни кэрэ. Сурчан. Ром. Ром инникилиир. Раттар тэбис баллаах Ром кэрэ уонна Сурчан. Сууруһан иһэллэр. Ayan turu? Бэттэтимдээхтик аһа турда кэрэ. Киригенниктен Сурчан чугас соҕус. Сурчан чугатар курдук көнөрөччө. Ром олох кыастаахтык бара турда. Ситер ыарахаттарданна. Кэрэни дьэ Сурчан эккирэтэ хитэн эрэрини. О балыктаах Сурчан кыайыаҕа. Томтор кыайа. О, Ром олох бугатын тэҥэ хуахылгыбы бу хүүрүүгэ. Тан тэҥ буолуойда тинне. Аннара оҕус сүүрүктэргэ хүүрүөн сөптөөх туттар хаптар хүүрүк бугатын ыраатан бара турда. Улахаттарга уохтааҕа ти сыыһа уоуа. О балыктаах ылан эрэр бу уолча. Уохта, ылааста. О, хадорому ханна сылдьар? О, ол икки Ром олох таһыччыраах. Ол икки Бириэмэ бэйэ оҕолорун кыбалла. Кэрэни Сурчаан ситэн ааста. Бэйэлэрэ иккиси иккиһи үсүһү быһаарсар буоллулар. Хайдара тэтимнэрэ бытаара быһыытыйда. Онно холуйдахха уро олох пахай доҕор дьэ. Хойгур хүргэ. Ром! Ром ханна Бахай, Аллах арнам. Ром олох хаптая-хаптая куоппат. Уктан бер! Күндэ кыахтаахтык финишка эрэ. Финишти көрө таҕыста. Үтүө ат бырахсан хайдах курдук туттан хаптан түүн көрөн истэн Кэстэн кэллэ бу саҕаны. Аттарын ол иһэллэр. Сыҥалаат тура хаччы Миэхэ биэриэн этэ Ой, Сурчан, Сурчан, кэнникэлээн иһэр курдук таҥыга кэрэ кэрэтэн тэттирэтэ. Киисси да киисси. Таҥытан биэрэлэрэ хайата буолар. Кыралан да хаалла. Оннунан бытта диэн тэтэллэр эбитэ дуу. Төтүө үүрү. Ром 3 мүнүүтэ 9 сөкүүндэ этмэлээтэй. Кэрэ 3 мүнүүтэ иккис кэллэ Сурчаан 3 мүнүүтэ 4 эттэ аҕыс уонна үс кэрэ 3 мүнүүтэ 4 эттэ 9 дэһэтэй. Аттар түһэн барардылар, үрдээх төбүттэ көтүһүү болла. Биэмэ тутулунна. Үһүөн төбүс тэҥнэллэр. Хайалары бастаан иһэрин киһилэр күчүмэҕэй үһүөн төбүс тэҥнэр. Чолбон чорбой бу курдук. Чолбон чорбой толур. Киригениттен Рубин. Оны Тулурда кирдиэннэр. Чолбон икки. Иккис Рубин иккис. Рубин иккис иһэр. Иккис иһэр. Чолбон инникилээн иһэр. Тулурда хатыларыттан дьэ. Абдыр тулурдан дьэ инник тулуйдаҕына араат чугас тоос кэлэрэ буолуо. Иккиннига сүрдээх күлүктээх баай ылгыларын манта көрдөххө онно холуйдахха тулурдаах хайдара мантан көрүҥүнэн арыыччы кыралара курдук. Улахаттар улахаттар курдук арый киэҥҥэ ыллаҥнатан инникилээн иһэллэр. Чолбон инникилээбитин курдук инники гынан баран дьэ Рубин эккирэтэ. Аттар иккитэр киэллэр ипподрому. Чолбон инники түгэниттэн кыра хартыктаах кэнники Рубин. Тулурдаах. Рубин инникилээбит. Рубин барбыт. Тулурдаах! Кымньыгылаан бер! Ити быкайга анныларын айтты. О, Рубин! Ол икки аттан Ол икки тэҥҥэ борудаларына. Хайда бастакы не ола? Рубин сиэтэ. Текистээдэргит да кыаттардын да хааллын. Хааллын. Дьукула хайаата. Ыалдьыттарбыт Алтаннар дьаат сүүрүүтүн көрөн сүрдээх сэргэҕэлиир дьоннор эбит диэбит. Анал бириис туруорабыт диэн буолла. Бириис да буолан баран оригинальный бириис. Аттар үрдээх эриһэн ити Рубин инникилээн иһэр. Бу 28 сыылааҕа Алтан куоракка тимир суолга пассажирскай айан олохтонуохтаах. Железные дороги Якутии диэн Саха сирин тимир суола акционернай хампаанньа биир анал бирииһи олохтуур. Бу күн бу ааллар тимир суолга балаҕан ыйыгар быйылгы ылга Алтантан Москваҕа уонна Москваттан Алтанга диэри айаннаан кэлэргэ босхо билет олохтууллар. Ол бириис 4801 Гетраҕа хаамай бастыҥ бириэмэни көрдөрбүт сылгыга туттарыллыаҕа. О, қала, где-то сүскэ дии. О, бірақ бұлған Рубин инникилээбитин курдук инникилээн фиништээнэлэр. Кини кэнниттэн чол Чолбон. Чолбон инникилэр өттө финишке. Ол халканан баран Рубин, Рубин бербете, Рубин бербете. Чолбон иккис. Тулуурдаах дьараах сыддаан тоҕойон айаннаан иһэр кэрэһэбит. Наши дорогие гости из Алданского улуса, посмотрев наши скачки, решили присудить именной приз. Билет на железную дорогу на сентябрь месяц в любой день из Алдана в Москву и обратно. Бесплатный билет на железную дорогу. Билет будет вручен победителю, абсолютному победителю по времени на дистанции 4800 метров. Поблагодарим наших друзей и пожелаем им всего. Рубин бастаан. Рубины түһэр эрэ 4 мүнүүтэ 1 секүндэ сэттэ дэһэтэй. 4 мүнүүтэ 1 секүндэ сэттэ дэһэтэй. Рубин бириэмэтэ. 4 мүнүүтэ 3 секүндэ 2 дэһэтэй. Чолбон бириэмэтэ. Үс кэлбит тулуурдаах бириэмэтэ 4 мүнүүтэ 35 секүндэ. Кимнээх иһитлэр этэрэ? Били хараҕа көрөргө хайдары көҕүччү буола көстөр. Оттон кэнники де сүүрдээччилэр пока олохтор ыалдьыттарбыт дэбдиргэлэр аттара сиэдэрэ истахханыры. Доҕор. Сиэдэрэ истахханыры. Тумур. Сиэдэрэ. Сүүрдээччилэр пока олорор. Наҕылыччы пока таһаарыахха наада. Атын аттан сүүрэ туран абыстаах сиэдэрэй таһаарыахха. Туттулар. Биһиги бүгүҥҥү ыһыкпытыгар кэлэн ыалдьыттыы Якутскай куораттан Сайдыы ситимэ общественнай түмсүү кыттыылаах чилиэннэрин кыттыылаахтарын манна Дойду ситимэ түмсүү чилиэннэрин судейскай трибунаҕа түмсэргитигэр көрдөһөллөр. Оттон ол кэмҥэ сүүрүүнү сиэдэрэй баһылаан көһүлээн барда. Кириҥэнниттэн доҕор хаптаҕайтан. Дьэ уонна үстээх төрдүһү Томтор уонна Матта кыбын дьаһаллар. Матталар үһүскэ таҕыстылар. Бириис. Аттыын да бириис, хатыр үһүс бириискэ тигистэхпинэ хатанар диэн. Үскэ таҕыста. Сиэдэрэ сүрдээх кыахтаахтык эмиэ дьэнникилээтэ. Ыалдьыттарбыт дьэ таатталар бииртэн биир бэттээхэй аттары таһаттаан иһэллэр. Мааҕын Ром диэн ааттаах сүүрүктэрэ хайдах курдук ырааҕынан кэлбитин оттон бары илэ харахпытынан көрбүппүт. Билигин да сиэдэрэйдэрэ эмиэ балайда атыылаах бастакы куругу эргийэн кэлэн иһэр. Киниэхэ хаптаҕайдар сүүрүктэрэ доҕор сыстыгалыан сөп курдук даҕаны да сиэдэрэй билигин даҕаны атыыта сүрдээх кырык. Дьахтар тэҥ хоҕус интерваллаах Сиэлэрэ инники, доҕор иккис, бириис үһүс уонна тумус төрдүс айаннаан иһэллэр. Эбии куругун бэрдилэр сиэлэрэ инники. Тумтаах оҕус курдук. Аны доҕор кэлэн барда. Кини кэнниттэн бириис. Аны төрдүс тумус. Миэстэлэри үллэстии чуолкай буолуох курдук гынан баран, билигин да биир эргиир баар. Баайы үрдээх быһаарыылаах буолуоҕа түргэн атахтаах ылга баҕар. Тыына кыайан тиэйбэккэ эмиэ быһан кэбиһэн сөп, оннук түбэлтэҕэ балаһыанньа уларыйан хаалыан сөп. Гынан баран дьэ сиэдэрэй олох. Төбөтүн умсанньан баран иннин диэки үрдээх дьулуккатык түһүнэ турда. Сахата икки иннигэр бу кур таххын сөп курдук сүүртэлиир. Бириис, бириис, үһүс бириистэн иккис бириискэ тахыахпын баҕарталыыбын диэх курдук туттар хаптар. Бириис үһүс. Бириис киирдэ. Киирдэ киирдэ. А, право Ох, дьэ бириис кииртэлиир. Ойоҕолоото. О, ааһар буолла. Оҕол грамман биирдэрэ ми биэрбэт. Тиэмпэлэри эбэн биэрдэ, ок бириис чорбойдо. Доҕоро ааста грамман доҕор да биэрбэт. Олох хаалбат. Аны доҕор кэлэ сытар аата дьэр исии буолла. Бириис даҕаны төбөтө кылбаҥныыр инни диэки Доҕор син биир иккискэ таҕыста. Сиэдэрэ инникилээх иһэр. Сиэдэрэй. Иккис миэстэ иккисчи кытаара хаһытаан биэриэхэ. Хайа кибитий? Доҕор! Иккискэ кэллэ. Үс бириис. Бириис бирииһин тупсара санаата даҕаны кыаллыбата. Субу сайыннаан иһэр. Төрдүс кэллэ тумус. Емельян бүтэһик дистанция сүүрүктэрэ сүүрэ суолга бэлэмнэниэхтэрэ хаамай бүтэһик икки сүүрүк хаалла. Тулуйан таһыйан көрүөххэ. Сиэдэрэй. Бастакы сиэдэрэй. 4 мүнүүтэ 14 секүндэ сэттэ дэһэтэй. Иккис соҕор. 4 мүнүүтэ 29 секүндэ үс дэһэтэй. Үс бириис. 4 мүнүүтэ 29 секүндэ аҕыс дэһэтэй. Уонна төрдүс тоҕус. 4 мүнүүтэ 5 секүндэ. 12 скачки от администрации Алданского района специальный приз 2000 рублей. Дьоҕураттар түһэн куҥурата турдулар. Алданнар ыалдьыттарбыт икки бирииһи туруораллар. Бу дистанция олортон биирдэстэрин бу сүүрүү кыайыылааҕалар. 2 тыһыынча харчыны. Натурал түүннээх Тэтим. Алҕас Дэбдиргэлэр бэлэхтэрин дигилиир. Беркут. Дэбдиргэлэр бэлэхтэрин дигилиир. Киригениттен Беркут. Алҕас Мэник иһэрэбит. Мэник үс Беркут. Аттар үс курукка үүрэллэр. Скачку ведет Белех из Таттинского улуса, вторым Меник. Атылыма. Третьим Беркут. И четвертым Тетим. Половину первого круга первым прошел Белях. За ним Меник. Ялданнар анал бириистерге тэһэр бу сүүрүкэ йылааҕын. Сразу билин кэлээтин кытары 2 тыһыынча баччыгытын. Билэмит дигилэни her кинини Меник эккиретен. Атылматтан Меник. Еще два круга будет. Первый круг только прошли, еще два круга. Первым идет Белях. Наши гости из Таттинского улуса. Белях инникилээн иһэр. Меник эккирэтэр кинини. Билигин даҕаны дистанция ыраах. Бастакы круга хаҕа бүтэрдилэр. Беркуттаах Тетим үсүһү төрдүһү баһарсаллар. Үс да круг, икки да круг диир. Дистанция аҥаара буолла. Лошади проходят половину дистанции. Первым Белях, за ним Менник, третьим Беркут, четвертым Тетим. Беркута бар буолла да. Демелек бастабын курду бастан иһэр. Билигин Меник эккирэтэр да эккирэтэр дьэ. Онон баран дьэ Белях олох ханньыппат сылгы буолан биэрдэ. Меник төрдөөх тэтимнээхтик эккирэтэр даҕаны Белях олох сыһыарбат эбит. Иккис курукка түмүктүүр хадьаайы көнөнө дьааһан эрэллэр аттар. Беркуттаах тэтимнээх кэрэтиһэллэр да кэрэтиһэллэр үһүстэр миэстэһин. Первое место уверенно ведет Белях. За ним Меник. За третье место упорная борьба между Беркутом и Тетим. Белях. Второй круг. Входит Белях. Курдук иһэр хата. Олох сараба. Остается последний круг. Вторым идет Меник. Мениккит бахайда сиротта. Меник, Меник. Тохсулунна. Эбен первый курдук буолла. Эбидеһи курукка киретиэ буолла. Ол гынан баран Белях. Олох ханньыппат, тэптэн куллуппат. Хаялара да иннилерин. Беркут инники, Тетим киригенниттен ок, чөчүһү төрдүһү мынчаһы кытаанах. Кытаанах. Бахайда буоти сиротта туар. Последний круг. Остается последнее. Километр сүүрэн кылбаҥнатар кэмнэр бааллар. Кэлин кэмнэргэ ыытыллыбат буолла сүүрүүлэр. 70 километри республика аттаахтара олох тэптин атахтарын билэ көр улардан көрбөккө кэлэллэр этэ. Кырдьаҕас сол сүүрү ат сүүрдээччилэр республика ипподромнарыгар Лира биһиги оройуонтан Байкал курдук сүүрүктэһэ 70 километр сүүрбүттэри билигин өйдүүр буолуохтаахтар. Тиийбэт. Бастаан иһэр Белях. Уонна бу дистанцияны үрдэх тэтимнээхтик түмүктэн Олох үчүгэй бириэмэни көрдөрдө. Мene gittик кэллэ. Үһүс миэстэһэ киччи киччи. Үһүс миэстэһэ киччи киччи. Бэлэх инникилээн кэллэ. Таатталарга Алдан улууһун администрациятын анал бирииһэ. Көмүс промышленноһын аҕыс сылыгар уонна Мэҥэ Хаҥалас уонна Алдан улууһун Бордоҥҥор 36 сылыгар анал бириис Алдан улууһун администрациятын астыккы тыһыынча хаччынан бириис Таатта командатыгар туттараллар. Мимо! Гаврил Каприн, председатель Федерации конного спорта Таттинского улуса. Поприветствуем! Один из больших признаков. Бастаата бэлэх, 6 минут 16 күндө. Иккис Мэник, 6 минут 36 күндө үс дэһэдэй. Үс Беркут, 6 минут 57 күндө үс дэһэдэй. Уонна тэтим бириэмэтэ 6 минут 57 күндө төрт дэһэдэй. Аттар бүтэһик сүүрүү хаалла, аттары таһааран суолга ыыта охсуоххайын, бастыҥ бирииһи туттара охсоорулар бараары ыалдьыттарбыт алданнар кэтэһэллэр. Рубикон Таммах бардылар. Рубикон бастаан иһэр, Мытаалахан хоппутта, Киригэннэктэн куттук иһэр, Таммах үһүс. Ыалдьыттарбыт футболлар өссө даҕаны туттарыах дьон сүүрүү бүтэ аанна. Мантан хасыарда өссө бүүһүктэр буола өссө да туруоруохпут. Наши гости из Алданского улуса сейчас вот придут, ага. Это Кустук чугаһыыр, Айдар Рубикоҥҥа чугаһыыр. Биир куругу чугаһатан эрэллэр. Кустук эккирэтэр Рубикону. Таммах үһүс иһэр. Дьонор, алданнар Бэстээххэ диэри уһуол кэллэҕинэ аны Бэстээхтэн ылата билиэти биэриэхпит. Ыалдьыттар ыалдьар программалары элбэх диэн хатта киэһэми былаан элбэх, ону таппат тураннар бүтэһик сүүрүүнү хайаан да көрөбүт. Уонна дьэ хайаан да бириисин туттаран барабыт диэтигэр Тамма. Тамма хайдары чугаһаталыыр. Рубикон мөккөрө инники. Иккис миэстэһин хайдары киирсии олох киирсирэ. Дистанцию ведет Рубикон. Вторым Кустук. Третьим Таммах. Рубикон иккис кругу инники түмүктээн эрэр. Лошади завершили второй круг, идут на последний. Впереди Рубикон. За ним Кустук. Третьим Таммах. Хадара мөлтөппөккө баран иһэллэр. Рубикон диэн бастаабыты курдук бастаан иһэр. Таммах хата хаалбыт курдук интерваллара тэбистэр. Хадьаайы бөлөҕө тахсан олох Чапчылаҕа биир Таммах онно кэлэн эмиэ хайдары чугаһаталыыр курдук гынар. Хайдары кулаата астаана арый бытаара хадьаайда аста түргэнии курдук. Интервалы лаппах иттэртэ финишкэ сатыан да курдук буолан эрэр. Рубиконга мөккөр хуох буолан нарааны киксииле хандара таммах ойдоон чугаһатар курдук гынар. Таммах өйдөөччүлэр бааллар доо! Айынан бери астык чугаһыр курдук. Рубикон инники! Рубикон Москва! Инники! Забегынан аябыттары. Забегынан оңбуттары. Э, блядь, а. Тоттадылар бейті. Кустук! Бастаан бириэмэнэн диэн баран уларытан. Ой, таммаҕа кирдэн кирэттэгин аммарын дьакайан иппэтэ. Да, бириэмэдин эдире бал. Дера, анал бири үміт туттарар. Уонна дьэ хаалбыттабыт туппунан диде Билет по предъявлению фотокарточки. Рубикон перед вами. До единой дистанции. Давай! Бейла Рубикон бириэмэтэ 6 мүнүүтэ 16 секунда биир Иккис кэллэ Таммах. 6 мүнүүтэ кустук бырастыгырын. 6 мүнүүтэ 26 секунда кире Үс кэллэ Таммах. 6 мүнүүтэ 32 секунда. Бейлі қадырырын. Валерий Николаевич. Рубикон 6 мүнүүтэ 16 секунда биир Иккис кустук 6 мүнүүтэ 26 секунда кире Үс Таммах 6 мүнүүтэ 32 секунда лап курдук. Дебилген команданан да жокка кыйластары барыга биреме агыта болуға кыртык туя деген оны. Баатына пока туома какая Кыйлагынан опсай суммата 10 мүнүүтэ 34 секунда 9 дэһэдэйдээх ыалдьыттарбыт Таатта улууһун дэпсилгэнин командата таҕыста. Уонна бүгүҥҥү күнү главнай бирииһин Цветной телевизоры Степан Николаевич Сииттептен туталлар. Ханна бааллар олар? Оба быдырыл. Степан Николаевич Сииттеп Саха фильм анал бирииһин Цветной телевизоры таатталарга Тумул. Бэйэлэрин анал бириистерин Племенной тыһы ньирэйи Тумул тыа производственный кооператива турар бутун Аһатаанча. Таатталар арбая кеби. Пожалуйста, кэлэн бириистерин ылар кытыгын.